e uiraʻa mātāmua, tē ʻamu nei hōʻē, e uiraʻa teie te hōʻē taʻata tē ʻamu nei i teie rāʻau chloroquine mai te matahiti 2004, noa atu te reira, tē ani nei ʻoia ē, e roʻohia nei rā ʻōna i teie tirotiro Covid 19. Te rāʻau tāna e ʻamu nei chloroquine, e pāruru ia i te mau taʻata, ʻaita i tupuhia i te maʻi. ʻŌna, e maʻi tōna, tē rave nei ʻōna i te rāʻau, ʻaita i pāpū e mea, e rave nei ʻōna i terā rāʻau, nō tōna maʻi, mea tupuhia mai ʻōna i te maʻi coronavirus, ʻaita i pāpū e ʻāfaro ānei, e ora ānei ʻōna nā niʻa noa i te rāʻau tāna e rave ra. ʻOia taote, te piti o te uiraʻa, e tano ānei e fānau i te fare e te hōʻē vahine haʻafānau nō te pāruru ia ʻoe i teie tirotiro i te fare maʻi? Tā e faʻaroʻo, ʻua nohonoho mai te pauroa tō mau māmā e fānau nei, ʻua tītauhia rātou e haere mai Papeʻete nei, nō te haere fānau i te fare maʻi, mai te mea rā tē vai ra te mau māmā ʻaita i roaʻahia e haere mai Tahiti nei, e tiʻa ia e haere atu i te mau fare maʻi mau motu, nō te fānau. Nō te mea, mea ʻōhie ai, mea fānau, e taʻata, e tuati fānau tē pāhono ia ʻoe, nō te tauturu ia ʻoe nō te fānau. ʻOre nā, e ʻimi i te rāveʻa nō te haere mai fānau i Tahiti nei. Te uiraʻa hopeʻa ia ʻoe taote, ʻua riro atoʻa ʻoe ei faʻatere hau nō te ea, e au tā tātou papa ture o Pōrīnetia, e mana ānei tā Pōrīnetia i te faʻaʻohipa i teie rāʻau chloroquine mai tei ravehia i te fenua Taratoni? Manaʻo e mana tātou nō te rave, e te rā, mea au ai, i te faʻanahoraʻa mau taote, nō te mea terā faʻanahoraʻa, nō te hiʻopoʻa mai teie, mai te mea ʻaita hoʻi e fifi i muri mai. ʻUa tāmatahia te hiʻopoʻa i te fenua Farāni, e tīaʻihia ra te ʻua puta mai mua, mai te mea ʻua tano mau hoʻi te mea, te rāʻau nō te hōroʻa, nō te maʻi, nō te rapaʻau i te coronavirus.